Milieu. Wir sind sozusagen schon ein bisschen in sein Milieu eingetaucht. Maintenant, c'est votre tour de vous présenter un petit peu. Merci bien. Je vais me mettre debout, c'est encore mieux. Ok. Merci bien. Je suis d'abord très content d'être ici parmi vous. Er freut sich sehr, dass er heute Abend bei uns sein kann. Très content. Et je voudrais vous dire merci d'être venu. Danke, dass ihr alle gekommen seid. Merci à vous parce que si vous êtes venus, c'est parce que vous soutenez une action qui vous est chère. Wenn Sie sich heute Abend hierher aufgemacht haben, dann liegt es sicherlich daran, dass es um eine Aktion geht, die Ihnen wichtig ist. Et pour ça, vraiment, je tiens à vous dire merci. Und dafür möchte er sich ganz besonders bedanken. Je voudrais dire merci à Madame Kopp. Er möchte sich bei mir bedanken. Aidez-moi à lui dire merci. Helfen Sie mir, ihr zu danken. Parce que Madame Kopp, je ne sais pas, c'est Dieu chez nous en Afrique qu'on croit beaucoup. C'est Dieu qui l'a mis sur le chemin du Togo. Also wir in Afrika reden ja viel immer von Gott, sind mit Gott sehr verbunden und wir sind überzeugt, Gott hat Frau Kopp zu uns geschickt. Parce que Madame Kopp a fait énormément de choses pour le Togo. Denn Frau Kopp hat wirklich schon enorm viel für Togo getan. Énormément. Et je sais que si elle a pu faire autant de choses, c'est grâce à sa volonté, c'est grâce à sa détermination, c'est grâce à sa foi. Und wenn sie so viel für Togo tut, dann liegt das sicher daran, dass sie davon einfach überzeugt ist und dass das ihr ein Anliegen ist und dass sie daran glaubt, an diese Sache. Et donc vous voyez, quand vous avez la chance de rencontrer quelqu'un comme Madame Kopp, vous ne pouvez tous les jours que dire merci à Dieu. Und wenn man das Glück hat, so jemanden wie Frau Kopp zu treffen, dann kann man einfach nur Gott dafür danken. Ja, wunderbar. Success. So werden gemacht. Danke auch immer wieder. Ja? Danke auch immer wieder. Et je suis sûr que, Marie a dit, ah oui, moi aussi, et je suis sûr que M. Kopp aussi va dire merci à Dieu. Voilà, donc Madame Kopp a déjà présenté, mais je vais dire quelques mots sur moi-même. Jetzt wird er noch ein bisschen was über sich selber sagen. Voilà. Je suis docteur Baritier Étienne. Ich heiße Etienne Barice, Doktor. Je suis docteur de formation, Ich bin ausgebildeter Arzt. okay, spécialiste de médecine interne et diabétologie. Ich bin Internist und Diabetik-Facharzt. Ok. Et donc j'ai une clinique à Lomé, Er hat eine eigene Klinik in Lomé. mais je suis originaire de l'extrême nord du Togo. Aber ich stamme ganz aus dem extremen Norden Togos. Die Klinik ist in Lomé, Deswegen ist er da. Ich wollte gerade aber sagen, wer da er oben stammt aktiv ist. aus, er ist geboren ganz oben im Norden. Bon, c'est simple de comprendre pourquoi je me suis retrouvé à Lomé. Au Togo, quand j'avais le bac en 91, pour faire l'université, il fallait venir jusqu'à Lomé. Warum ist er jetzt in Lomé? Das ist einfach zu erklären. Als er 71 sein Abitur gemacht hat, musste er zum Studium nach Lomé. Es gab woanders keine Uni. Donc c'est les études qui m'ont amené à Lomé. Et quand j'ai fait mes études, 91, nicht 71. après j'ai fait la spécialisation, j'ai commencé par travailler dans une clinique, finalement je me suis installé à Lomé. Und dann hat er noch im Ausland seinen Facharzt gemacht, dann hat er an einer Klinik in Lomé gearbeitet und dann hat er in Montpellier. Montpellier. Und dann hat er eben seine eigene Klinik auch in Aber Lomé ich finde gut, dass gegründet. die immer wieder zurückgehen. Dann. Genau Et wie donc, der Bruder. comme je suis originaire de l'extrême nord, chez moi au Grand Nord, le climat déjà est austère. Le climat, il est un climat difficile parce qu'il y a le Sahel qui est à côté. Und in der Gegend, aus der ich stamme, die ist schon klimatisch benachteiligt. Die hat ein schwieriges Klima, es gehört fast schon zur Sahelzone. Et d'autre part, chez moi, comme c'est à l'extrême nord, il y a beaucoup de pauvreté du fait que notre système politique il n'est pas décentralisé. Tout le pouvoir est à la capitale, à Lomé. Und dadurch, dass diese Gegend auch so weit abgelegen ist, ganz im extremen Norden, ist sie auch benachteiligt, abgeschnitten, weil alles zentral in Lomé passiert. Et donc, quand tout le Und da gibt es pouvoir also est... eine enorme Armut da oben, um die sich keiner kümmert. Et donc, quand tout le pouvoir est au sud, ce qui se passe au nord, le gouvernement ne sait pas. Und da die Regierung im Süden sitzt, weiß sie eigentlich gar nicht, was da im Norden, wie es im Norden ist. Et donc, c'est à partir de ce contraste, moi étant venu d'une région très pauvre,
ayant quand même réussi dans mes études, ayant une clinique à Lomé, et à chaque fois que je rentre au village, je me dis qu'est-ce que je peux faire moi aussi pour mes parents au village. Ich habe also diesen enormen Kontrast an eigenem Leib erfahren, diese enorme Armut in seiner Heimat und er selber, dem es doch in Lomé gelungen ist, sich gut zu etablieren. Und jedes Mal, wenn er nach Hause fährt, dann denkt er sich, ich muss irgendwas auch für meine Heimat tun. Et donc c'est ainsi que j'ai commencé par m'intéresser à la politique. Und deswegen hat er sich dann auch für die Politik interessiert. C'est ainsi que j'ai été élu député à l'Assemblée nationale en 2013. Und so ist er 2013 als Abgeordneter in das Parlament gewählt worden. J'ai élu député donc de ma région. Für seine Region ist er Abgeordneter. Et donc quand j'ai été élu député, je me suis dit voilà, j'ai peut-être un peu plus de force, j'ai un peu plus de chance pour pouvoir faire quelque chose. Dann hat er gedacht, wenn er jetzt in der Politik ist, kann er vielleicht ein bisschen mehr für seine Heimat bewegen. Et donc j'ai commencé par taper à beaucoup de portes, Er hat viele Türen geklopft, notamment les portes des ambassades, vor allem auch bei den Botschaftern, ambassade de France, États-Unis, Allemagne, Union européenne, pour dire voilà, chez moi c'est très loin, les écoles c'est comme ça, comme Madame Kopp vous a montré, est-ce que vous pouvez faire quelque chose? Dann hat er halt auch überall gesagt, schaut mal, die Schulen sind so schwierig, so wie ich es euch jetzt auch gerade gezeigt habe, und könnt ihr uns da nicht helfen? Ce qui m'est paru paradoxal jusqu'aujourd'hui, c'est que pour construire une école où on va enseigner le français, bien l'ambassade de France n'a pas trouvé les moyens pour construire. C'est l'ambassade d'Allemagne et c'est les ONG allemandes qui construisent des écoles. Was er ein bisschen paradox findet, ist, dass er für die Schulen, in denen dann Französisch gelehrt wird, bei der französischen Botschaft keinerlei Unterstützung bekommen konnte, aber die deutsche Botschaft hat sich bereit erklärt, bei den Schulen zu helfen. Donc quand vous arrivez à faire ce constat, votre admiration est encore plus grande pour les Allemands. Also wenn man das merkt und erlebt, dann wird die Bewunderung für die Deutschen noch Das größer. haben die Deutschen geliebt, also dass die Franzosen. Et donc j'ai eu la chance de rencontrer l'ambassadeur d'Allemagne, Ich hatte also das Glück, den deutschen Botschafter Monsieur kennenzulernen. Christophe Zander, qui m'a dit, voilà, je vais te mettre en contact avec une dame qui fait beaucoup de travail au Togo, qui a une grande expérience au Togo, et vous allez voir, elle va beaucoup vous aider. Und er hat gesagt, ich werde sie zusammenbringen mit einer Dame, die ich kenne, die unglaublich viel schon für Togo gemacht hat, die unglaublich viel Erfahrung hat. Und Sie werden sehen, die wird schon was für Sie tun können. Hat er Sander gesagt. Hat er Ah, nicht nee, gemeint, oder? Et moi, j'ai été surpris, je vais vous dire, c'est ma deuxième surprise, de voir que Madame Kopp était au Togo déjà depuis plus de 30 ans. Und zu meiner ganz großen Überraschung stellte ich fest, dass Frau Kopp schon seit über 30 Jahren in Togo unterwegs ist. Et qu'elle faisait déjà beaucoup de choses Und dass sie schon so viel gemacht hatte. dans l'école, Im dans la Bereich santé, Schule, Gesundheit, dans l'accès à l'eau potable. bei Zugang zu Wasser oder Trinkwasser. Tout ça depuis plus de 30 ans. Sie machte das schon seit 30 Mais Jahren. moi, je ne la connaissais pas. Und er hatte Et mich je, noch nicht peux, kennengelernt. et je peux dire que beaucoup aussi ne la connaissent pas. Und natürlich gibt es auch viele andere Leute noch, die mich nicht Qu'est-ce que kennen. je tire d'enseignement dans ça? C'est pour dire que dans la vie, quelqu'un qui travaille beaucoup n'a pas le temps de se faire connaître. Und was ziehe ich da für eine Erkenntnis daraus? Jemand, der wirklich viel arbeitet und viel tut, hat gar keine Zeit, sich bekannt zu machen. Et quelqu'un qui fait quelque chose venant de son cœur, il n'a pas besoin de témoignage, il n'a pas besoin de vous appeler, ah viens voir, j'ai fait ça, à toi aussi viens voir, j'ai fait ça. À quelqu'un qui fait quelque chose avec le cœur, qui n'a pas besoin d'avoir des témoins, n'a pas besoin que tout le monde le sache. Also jemand, der halt mit dem Herzen bei einer Sache dabei ist und das vom Herzen her macht, der hat nicht nötig, sich ständig irgendwo darzustellen und zu sagen, schaut, wie toll das ist, was ich mache. Der braucht das gar nicht. Et donc je crois que c'est ce que Madame Kopp est. Und das glaubt er, das ist bei mir so der Fall. Une dame de cœur, une dame qui veut aider. Eine Herzensdame, die einfach nur helfen will. Et nous qui sommes les bénéficiaires, Wir on ne sind die peut que Nutznießer être tous les jours reconnaissants. und wir können eigentlich nur jeden Tag einfach dankbar sein. En étant reconnaissant à Madame Kopp,
on est reconnaissant à vous tous. Und wenn wir an Frau Kopp danken, danken wir aber natürlich auch Ihnen allen, die dahinter stehen. Parce que c'est vous tous qui aidez Madame Kopp à pouvoir faire tout ce qu'elle fait. Denn ihr helft, dass ich das alles überhaupt tun kann, was ich tun will. Et bien sûr, à son mari, Und natürlich der qui Ehemann, l'a toujours accompagné depuis tout ce temps. der das alles immer mitgemacht hat. Korrekt. Et donc, quand l'ambassadeur m'a dit, je vais vous présenter à Madame Kopp, j'étais très heureux. Ich war also sehr froh, als der Botschafter mich mit Frau Kopp bekannt gemacht hat. Le premier contact que j'ai eu avec Madame Kopp, je le retiens toujours, elle m'a rassuré tout de suite. Und schon beim ersten Kontakt, den wir hatten, hat mir Frau Kopp zugesichert, dass sie mir Et helfen c'est wird. ainsi que je lui ai présenté un projet pour une école primaire à Fobenga. Und so habe ich ihr dann als erstes Projekt das Schulprojekt Fobenga, Elle wo a ihr gerade die regardé, Bilder gesehen habt. voilà, elle a regardé les images, elle a été très touchée. Und ja, als ich das dann live gesehen habe, hat mich das natürlich schon auch wirklich berührt. Et j'ai été très surpris de voir que très rapidement, Madame Kopp a pu trouver les fonds pour qu'on construise cette école. Und er war auch überrascht, wie schnell wir dann die Mittel gefunden haben, damit diese Schule gebaut werden konnte. Et le projet s'est bien déroulé. Das Projekt ist gut gelaufen. On a construit un bâtiment scolaire de 3 classes Wir haben eine Schule mit 3 Klassenräumen gebaut avec 4 latrines. und mit 4 Latrinen. Et ce qui était encore très original pour Fobenga, c'est que les meubles scolaires sont venus directement d'Allemagne. Und was noch besonders attraktiv für Fobenga war, ist, dass eigentlich die Schulmöbel auch direkt aus Deutschland kamen. Et Qualität und ça, c'était la cerise sur le gâteau. Das war sozusagen noch die Kirsche auf dem Kuchen. Très bien. Donc vous allez voir, on était très heureux le 13 juillet 2018. Also am 13. Juli 2018 haben wir die eingeweiht, die Schule. Quand on est allé pour la réception. Da haben wir einen großen Empfang gemacht. Et quand je suis arrivé ici, c'est le lendemain que je me suis rendu compte, je suis arrivé le 13 juillet. Und als er hier jetzt angekommen ist, hat er plötzlich festgestellt, Mensch, Der das war 13. war Juli. ja da wieder der 13. Juli, also Ja, genau ein Jahr genau, nach ein der Jahr danach. Weihnachtsfeier. La nature fait bien les choses. Das heißt, das war ein schöner Zufall. Et ça veut dire qu'on est sur un bon chemin. Das heißt, wir sind auf einem guten Weg. Ma grande surprise était encore de voir que, après avoir donné ce bâtiment scolaire à Fobenga, Madame Kopp m'a dit, tiens, docteur Baritier, il faut me trouver la liste de 6 élèves, les 6 meilleurs élèves de chaque niveau, qui sont aussi des élèves pauvres, et je vais voir comment les parrainer. Und dann zu meiner Überraschung hat Frau Kopp nicht nur mit dem Schulbau bewenden lassen, sondern sie ist dann auch nochmal gekommen und hat vorgeschlagen, wenn er die 6 besten Schüler, die aber arm sind, vorschlägt, dann würde sie mit Patenschaften helfen. Là, j'ai été une fois encore très très réconforté, Das hat mich sehr gestärkt auch, puisque je me suis dit que Madame Kopp a compris toute la problématique de l'éducation et du développement. und es zeigt, dass Frau Kopp auch wirklich verstanden hat, was alles dazugehört, damit für die Kinder eine gute Schulausbildung möglich wird. Pourquoi je le dis? C'est Warum vrai, sage ich das? il y a un manque de bâtiments scolaires. Denn das eine ist das Fehlen an Schulgebäuden. Ce problème est résolu. Das haben wir jetzt gelöst in Fobenga. Mais ce n'est pas le seul problème Aber es ist nicht das einzige Problem, que les enfants rencontrent pour aller à l'école. was die Kinder haben, um in die Schule gehen zu Il y a können. des enfants dont les parents sont décédés, Es gibt Kinder, da sind die Eltern verstorben, qui n'ont même pas l'argent pour payer le matériel scolaire. die nicht einmal Geld haben, um Ils ont Schulsachen zu même des kaufen, difficultés à avoir 2 repas par jour. die schon große Schwierigkeiten haben, überhaupt was zu essen zu bekommen. Et quand ils sont malades, peut-être pour payer 2 ou 5 euros de soins, les parents n'ayant pas l'argent, l'enfant reste à la maison 1 semaine, 2 semaines. Und wenn sie krank sind, dann ist kein Geld da, um die Kinder behandeln zu lassen, dann bleiben sie oft eine Woche lang zu Hause. Tout ceci est cause d'échecs scolaires et d'abandon scolaire. Und all das führt dann dazu, dass die Kinder in der Schule versagen oder sie überhaupt abbrechen. C'est pour ça que je voulais encore une fois la remercier. Dafür möchte ich auch besonders danken. Et remercier aussi Madame qui a Und accepté de Die parrainer. Patin hier Ja, auch bedanken, die eine dieser Patenschaften übernommen hat. Et remercier tous ceux qui parrainent des enfants.
und allen danken, die eine Patenschaft übernehmen. Parce que c'est une œuvre de développement que vous êtes en train de faire. Denn auch das gehört zur Entwicklungsarbeit dazu. Je suis convaincu moi-même que Madame Kopp va continuer dans cet effort. Ich bin überzeugt, dass Frau Kopp weitermachen wird. Et je suis convaincu que vous aussi, vous allez l'accompagner. davon aus, oder? Und ich bin überzeugt, dass Sie auch weiter begleiten werden dabei. Et je voudrais vous dire que beaucoup de choses ont été faites par Action PIT, mais il reste encore à faire. Aktion Pitt hat schon sehr viel geleistet, aber es bleibt immer noch sehr viel auch zu tun übrig. C'est vrai qu'Action PIT ne peut pas résoudre tous les problèmes, Aktion Pitt kann nicht alles lösen, mais je vous exhorte, je vous invite à continuer par vous battre pour le Togo. aber ich bitte sehr herzlich, sich weiter für Togo einzusetzen. Et les Togolais vous seront très reconnaissants. Und die Togoer werden immer dankbar sein dafür. Merci encore. Merci beaucoup. Vielen Dank.